Bonjour tout le monde, bonjour l'île Maurice. Moi c'est Frida e mo krwar tou bann Morisien ayer ki pa Maurice, extrêmement concernés avec la situation. Cela fait quand même un peu mal qu'on n'est pas là-bas pour aider. Mais Dieu merci ki ena bann personn kouma Bruno Lorette e mem tou bann Morisien dayer ki finn marye pike, kouma dir koze, pou donn enn koudmin, netway nou lagon e osi set march de protestation. Fransman, si lasitiasion linn ariv kot la li ete, se parski pandan tro lontan, zot, nou'nn fer konfians politisien. Nou'nn met lespwar dan zot koumsi zot mem Bondie. Savedir, an dot mo, nou'nn dir zot ki, to kone, nou, nou bann inbesil, nou, nou pa pou kapav fer nanye pou le pei progrese. Se twa ki pou kapav fer kiksoz, se twa ki ena larepons. Me se fo. Politisien, li enn dimoun kouma twa, kouma mwa, li pa kapav fer odela de seki so kapasite permet li. E get azordi ki'nn arive. Telman nou met konfians dan zot, zot inn desevwar nou, e zot pou kontigne desevwar nou. Zot kone, Bondie inn kre tou dimoun avek lintelizans. Ou kapav inn al lekol, ou kapav pa'nn al lekol, ou kapav inn pas lexamen, ou kapav inn fail 100 fwa, ou still intelizan. Epi, nou ena osi enn fason ki nou vote dan Moris, se, mo krwar enn tipe partou parey, nou vot pou A, kan A fer gaf, nou tir li, nou met B. Ok, se bon, nou bizin enn sanzman. Kan B fer gaf lor gaf, nou tir B, nou remet A. A refer gaf lor gaf, nou retir A, nou remet B. Li ale mem koumsa. Me la, mo panse, inn ariv enn moman mintnan kot nou bizin ena enn lekip konpletman diferan. Konpletman diferan. Tou dimoun dir koumsa, e bizin ena bann zenn dan lapolitik, parski zenn, li sinonim de sanzman e sinonim de progre pou le pei, bann fresh ideas. Me li petet vre, kouma li petet pa vre osi. Si ou gagn enn zenn ki li ena, mo pa kone mwa, petet kiksoz ki'nn mark li depi so lanfans, e kan li'nn ariv, li'nn grandi, li'nn ariv a lamatirite, li le servi lapolitik kom enn platform pou aport so kontribision, pou aport enn sanzman pou le progre, pou ed le pei, e tou dimoun par deryer benefisie. Se ok. Me si to gagn enn zenn ki li vreman interese avek lide de lapolitik, li panse se kanmem enn tipe enn fame and glory, e li panse li ena bann kalifikasion, donk li pou vini, li pou sanz kiksoz, li pou ed lanasion. Me cela ne vaut pas la peine. Parski petet li pa ankor realize ki, li pa realize ki se enn fardo ki li transporte, ki li sarye lor so ledo, li ena laresponsabilite devan lanasion pou li fer seki li swadizan inn promet. Donk, eski nou vreman bizin bann zenn dan lapolitik? Be, mo pa kone, li tou depan. Nou ena bann zenn, nou ena la aktielman bann zenn dan lapolitik. Me mwa, personelman, mo pa trouv ladiferans, mo trouv zot pe anbwat lepa de bann politisien aktiel. Se vre, bizin donn zot letan, me mo pa trouv okenn diferans. Par exanp, mo dezole, e mo pou enn tipe onetman brital, me mo pou dir li, mo'nn tou resaman realize ki dan lapolitik, dan le gouvernman aktiel, pena selman bann adilt, ena osi bann zanfan, zot, eskiz mwa, bann zanfan ki nene pe koule, se pou sela ki kan zot gagn kritik lor zot ledo, zot kriye, "Mami, get ki li pe dir mwa la, mo pou al dir lapolis, mo fer lapolis krap twa." Be vwala, zot pa kapav pran kritik. Enn ti kritik ou'nn gagne, ou galoupe ou al get lapolis. Eskiz mwa, mo krwar nou bizin aret fer boufon ar noumem. Si nou pa kapav asim enn responsabilite de politisien, be, otan nou ale, parski li vinn ek tou so pake bagaz la, li vinn ek kritik, li vinn avek mekontantman. Mem kan ou pe fer bien osi, si ou pe fer bien osi, dimoun la pou kritik ou. Alor, ou pa kapav kouma a tou bout chan, si ou gagn enn kritik par isi, enn kritik par laba, ou nek galoupe al get lapolis, eskiz mwa. La, inn ariv enn moman kot, kouma mo dir, nou bizin enn lekip konpletman diferan, enn lekip, enn bann dimoun ki ena lamour, lakonpasion, revetir de limilite dan zot leker, ena vreman enn pasion pou servi so pei, pou le progre de tou lemond, de tout un chacun. Li bizin, li koumsi, li bizin renons a limem, met priorite lepei avan so prop priorite. Mo pa dir ki nou pe bizin bann dimoun ki sin, ki parfe, non. Me bann personn ki pou dabor e avan tou travay vremem pou lintere di pei. Sa se bann kalite de baz, sa. Ou kapav ena ledikasion, ou kapav ena bel bel sertifika, me si ou pena sa bann kalite la, li bet. Sa bann politisien ki nou ena la, bann la ena swadizan bann kalifikasion. Me ki frwi ki ou pe trouve? Ki eski, parski nou ena enn koze ki dir, nou rekonet larb par so frwi. Eski zot pe aport enn frwi kot lepei pe progrese, oubien zot pe aport enn frwi kot lepei pe koule? Be, mo pa dir ki zot bizin dakor ek tou seki mo dir, zot ena drwa dakor, zot ena drwa pa dakor ditou, ena zot prop zizman. Enn de rezon kifer azordi nou ariv kot la nou ete, se parski touletan nou krwar politisien. Nou pa finn ena nou prop zizman. Donk, mo pa kapav dir zot nonpli, pa ekout politisien, me ekout mwa. Aksepte seki mo dir. Non, ena zot prop zizman lor la. Me la, kouma mo dir, definitivman, seki nou bizin, nou bizin enn lekip konpletman, konpletman diferan. E ki manier nou pou al kone ki sa bann dimoun la? Kot nou pou al rod sa bann dimoun avek leker de konpasion, avek lamour, avek limilite, hein, e ki pou met priorite lepei avan zot bann priorite? Sel fason, se nou asize, nou priye. Lil Moris, to bizin priye kot to ete. Nou tou bizin priye pou nou pei. E demann Bondie pardon si nou fer, olie ki nou fer li konfians, nou fer lom konfians, hein, lom dan lekel ena qu'un souffle de vie, hein, dans les narines duquel il n'y a qu'un souffle de vie. Nou met konfians dan zot, nou bizin mintnan met konfians dan Bondie e dir li ed nou. Mersi, lezami, que Dieu bénisse l'île Maurice. Bye bye.